Okey. Okey, kuliah seterusnya adalah saya nak cerita tentang Rydberg equation. So generally Rydberg equation adalah ini persamaan dia. Okey, 1 over lambda ataupun satu lagi di sini adalah delta E ya. Nanti ada satu lagi yang delta E tapi formula dia lebih kurang sama. Okey, satu delta E sama dengan RH ini dan satu lagi 1 per lambda ya. Di bawah nanti ada dia cerita. Okey, satu lagi pembetulan di sini. The latest yang kami pergi marking baru ni ada pembetulan seperti yang saya nyatakan dalam tutorial punya explanation tu kan. Jadi ini dia bukan N1 dengan N2. Kita gunakan sekarang N final dengan N initial ya. And the N final is always smaller than N initial. Okay, kerana elektron ni kan, wavelength ini dihasilkan apabila elektron jatuh daripada level yang lebih tinggi kepada level yang lebih rendah ya. So ini N initial dia, ini N final dia. Jadi memang N final is always smaller than N initial lah. Okay. Jadi elektron ni kalau lambda dihasilkan ataupun foton dihasilkan, foton itu sama dengan cahaya. Cahaya itu dia ada panjang gelombang dia ya. Okay, gelombang cahaya ada panjang dia. Jadi cahaya dihasilkan apabila elektron jatuh daripada level yang lebih tinggi ke level yang lebih rendah ya. Jadi N final tolak N initial kuasa 2 ya. Jangan pakai 1 dan 2. Pakai final N initial sekarang ya. Ini yang terbaru lah. Okey. Jadi ini semua formula dia. Jadi RH dia jangan risau akan diberi dalam final this value ya, list of constant value given for during final exam. Right, N1, N2 N1 ini N initial and N final ni. N initial and N final. Okey. Dia mesti nombor bulat ya, between 1 ke infinity. Kosong tak boleh ya. Level kosong tak ada. Elektron kita start daripada level 1, level 2, level 3 sampailah level infinity ya, daripada level 1. Kalau level kosong tu adalah nukleus lah. Okey. Jadi dia start minimum level 1 until infinity ya. Okey. Look at this example. Dia kata ini Balmer series ya. So the wavelength, frequency and energy produced daripada elektron yang jatuh ke Balmer series. Remember? Balmer series ini Lyman, Balmer, Paschen, bracket, fun. Okay. Lyman beli pasu bunga pecah. Jadi dia kata Balmer. Balmer adalah yang kedua ini. That means the fourth line ya. This is the first line ya, produce. Okay, and then this is the second line, this is the third line, and the fourth line adalah yang ini ya, iaitu daripada ini 2, 3, 4, 5, 6 ya, daripada 6 elektron yang jatuh daripada level 6 ke level 2 ya. So dia minta what is the wavelength yang ini, frekuensi and energy ya yang dihasilkan. So kalau kamu tengok wavelength dia adalah lambda. Okay, soalan ni dia minta lambda. Okey, frekuensi adalah V ataupun F lah, sama ya. Kadang-kadang pakai simbol F kecil ataupun frekuensi. Dan energi dihasilkan adalah delta E. Remember, delta E ini adalah positif ya. Kerana negatif. Kerana elektron release energy when going down to from higher level to lower level. Jadi dia akan release energi negatif. Kalau elektron daripada level rendah dia naik ke level tinggi, dia absorb energi positif ya. Dalam kes ni negatif. So nilai energi di sini is negative value ya. Jadi the fourth line, so guna formula ini 1 over RH adalah 1.097 because ini adalah panjang kan. Panjang, maka kena pakai yang ada meter ya. RH yang ada unit meter, iaitu ini dia. Okey, ini. Jadi N final, elektron jatuh ke level 2 daripada level 6 ya. Jadi N final is always smaller than N initial 6, 2 kuasa 2, 6 kuasa 2, maka dapatlah nilai ini ya. You can let your answer in meter or you can convert meter to nanometer ya. Mana-mana satulah. Okey. Alright. Ini pula frekuensi is C over lambda. C is constant value, speed of light. Lambda kita dah dapat daripada atas. Lambda is in meter because speed of light unit dia
meter kan, meter per second ya. Ini memang tetap nih 3 kali 10 kuasa 8. So from here meter you can cancel out, jadi bahagikan dapat jawapan. Okey, delta E adalah HV. Okey, H adalah Planck constant. Ini memang value yang tetap. Ini kita dapat daripada atas, maka dapat jawapan. Ataupun you can apply delta E sama dengan RH 1 per N initial kuasa 2 tolak 1 per N final kuasa 2 ya. Ini N initial 6 kuasa 2, ini N final 2 kuasa 2 ya. Nanti kan kalau kamu kira, kamu akan dapat jawapan yang samalah dengan di atas ni ya. Mana-mana satu pun boleh tahu. Yang ini adalah yang joule ya, because energy is joule, maka kena pakai formula yang joule lah, yang 2.18 kali 10 kuasa negatif 18 joule ya. Okey, so ini jawapan dia lah. Alright, next example 7, dia kata ada satu elektron, dia mempunyai panjang gelombang sebanyak ini. Okey, dan jatuh daripada elektron in the level 5 ya, jatuh ke level berapa? Dia minta ini N initial dia adalah N initial dia 5, lepas tu N final dia berapa ya? Dia maksudnya dia jatuh ke level berapa? Adakah dia jatuh ke level 4, level 3, level 2 atau level 1 ya? Jadi itu pun soalan senang juga, cuma soalan dia masukkan dalam formula, cuma dia minta what is N N initial ya. So ini N initial, ini tukar ya, ini N initial 5, ini N final sama dengan berapa ya. Jadi selesaikan ni, N final dia adalah 3. That means for this specific wavelength is produced from electron transition from 5 to level 3 ya. 5 ke 3 dapat nilai ini ya. Senang je kan, masukkan dalam formula ya. Okay, so this is yang as I mentioned before, which is we have two slightly different Rydberg equation. Satu yang 1 over lambda ni, satu lagi yang delta E ya. Jadi kalau soalan minta delta E, kena pakai Rydberg yang ada meter ya. Yang ada, kalau yang minta yang lambda yang ada meter ni kan, because lambda is wavelength, ada panjang ya. Jadi kena pakai yang unit meter. Jadi RH dia mesti pakai yang meter punyalah nilai ni ya. Iaitu dia soalan dia kata daripada level yang initial ke level yang final, berapakah lambda dia ya. Kena pakai formula ni lah. Kalau dia minta energy, energy also produced when electron going down from level higher, ataupun we call it excited level, to the ground state ya. Jadi dia juga menghasilkan delta E, dan delta E ini adalah negatif lah. Okey, dan negatif di sini kerana elektron yang turun ke level yang rendah, dia release energi. Kalau dia naik ke atas, dia positif. Jadi oleh kerana ini negatif, maka ini dia mesti yang lebih besar lah. Yang ini lebih kecil supaya dia akan dapat nilai negatif lah. Dan RH ni kita pakai yang unit joule kerana delta E ini refer to energy, maka kena pakai RH yang ni lah, joule ni ya. Okay, so RH value memang ada dalam final, dan dia ada dua jenis ya. Satu yang nilai ini, satu lagi nilai ini ya. RH sama, dipanggil Rydberg constant, tapi nilai dia ada dua. Satu yang meter, satu lagi yang joule. Okay. Ionization energy of H atom, hydrogen ya, hydrogen. Apa maksud ionization energy? So secara generalnya adalah elektron hydrogen ni, we know that hydrogen only contain one electron ya. Hydrogen dia cuma ada satu saja elektron dia, ini dia ya. Elektron dia cuma ada satu. Jadi elektron ni, dan dia berada pada petala pertama kan. Kita belajar sekolah menengah kan macam ni. Hydrogen dia cuma ada satu elektron, dan dia elektron tu berada di petala satu lah. Jadi elektron ni dia boleh lompat. Okay, this electron able to going up to the maximum until infinity lah. Because ionization ni maksudnya ialah dia akan dibuang. Elektron ni dibuang lah. Macam elektron ni kan, kita buang dia keluar kan. We remove this one electron to produce H+. Jadi dia buang ke mana? Ke infinity lah. Dia bukan berhenti pada certain specific level. Dia akan kita buang terus. Okay, macam ni kan.
H, okey, dia akan dapatkan H plus campur 1 elektron. Maksudnya kita buang dia terus keluar ya. Jadi dia akan dibuang, maksudnya we assume that we remove electron to the infinity lah. Jadi dalam kes ni n initial dia 1, okey. N initial dia 1 because dia datang hydrogen tu dia level 1 dan n final dia adalah infinity ya. Dia buang terus keluarlah ke kawasan infinity ya. Jadi dapatlah nilai ini. Because 1 per infinity kan dapat kosong kan. 1 per 1 adalah 1 tolak kosong dapat 1. Jadi nilai ini darab 1 dapat nilai yang samalah. RH ni adalah guna yang ini kerana kita adalah bekerja dengan delta E ya. When we apply delta E, that means the RH must be in joule unit lah. Okay. Jadi maksudnya 1 biji elektron ya, 1 elektron hidrogen ya, 1 elektron hidrogen kalau dia dibuang dia menghasilkan sebanyak tenaga ini. Maksud dia apa? Dia absorb tenaga ini ya, 2.18 kali 10. Maksudnya dia akan 2.18 kali 10 kuasa negatif 18 joule tenaga ya. Boleh? Okay, dia akan bertanda positif lah because dia absorb energi ya. Jadi kalau 1 mol maksudnya 1 mol ni adalah banyak lah. Kalau ini satu biji elektron hidrogen. Kalau ada berbilion-bilion hidrogen, berapa tenaga dia? Jadi macam mana tu? Maksudnya kalau dia for 1 mol elektron, 1 mol ni maksudnya kalau tadi 1 biji je. Sekarang ada banyak biji because 1 mol is refer to countless lah, dia sangat banyak kan. Jadi simply saya kalau soalan tanya kalau 1 elektron menghasilkan 2.18 kali 10 negatif 18 tenaga, okey, dia absorb sebanyak tenaga itu. Jadi kalau 1 mol elektron senang saja you darabkan saja dengan Avogadric number ya. Ini this is what we call an Avogadric number. Jadi ini Avogadric number, iaitu nilai dia memang constant 6.02 kali 10 kuasa 23. Jadi kalau 1 elektron dia akan absorb tenaga sebanyak ini. Okey, 1 elektron. Kalau ada 1 mol iaitu berbilion-bilion tu kena darabkan dengan Avogadric number ni lah. Okey, kalau ada banyak elektron hidrogen ya. Kalau ada 1 je tenaga ini dihasilkan. Kalau ada banyak ini dia. Okey, berapa banyak? 1 mol ya. Okey. Alright.